Pini Jakhong pu niphai 23 arni, Diphu Lumding Road kilometer 3 irrigation asai along Karbi Lammet Amei Tiripi along klembang akehai Biren Hanse pen japon dunsi abarim Inglongkiri Karbi Lammet Amei aro priponsi pini puthot akimi aro keseng ponthu abirta nangle. Ne pi alam ne chinghon chinam. Lammet lamchong henlo khei achethe. Lammet kaboche kavedet akhei ke sampridang ason. Lasi pirthe sining rurete Karbi akhei ta khei kangthim. Lamjir lunjir porom puthing choklong pu pirthe amuluk athengno kachepu cheparoka longverji aphan lam kaboche kitap ketok hirjir kehir lapen lammet lamchong kaboche aning kehang abangphu abangphi aphan panongsi bangso Inglongkiri Karbi Lammet Amei aro kimi parjap ponlo. Pada pada porphai 10 apor pen Karbi Lammet Amei apharman keklem kedam rapetji aphan chingki chingvai ponsi chedongsar pen Karbi Lammet Amei Inglongkiri aro kapachari ponji aphan Samsing Hanse aphan maiphu, Sarsing Tisso aphan chunbang, Rajen Ingti aphan chapbang arpu, Rensing Rongpi lapen kaprek kaprek bang 13 aphan arpu kimi pek ponsi mesen pen Karbi Lammet Amei Inglongkiri aro kimi keseng amei pajut pon. Bangso amei along Karbi Lammet Amei Tiripi chunbang akehai Joysing Tokbi chetongdunsi mei along ardi pidun. Pini Lumbajong longri Karbi Lammet Amei pen ladak Inglongkiri aro puthot netum keseng ponthu lapen pareng ponthu-i nangtheke lammet lamchong lapu nangsoler borlang pher nangta pachethang pon nangji. Ansose ilitum aphan nangcherap nangchetudun nangji pu aphansi pini Inglongkiri aro keseng ponthulo. Lasi laso Inglongkiri aro ke keseng pon ke nelitum Lumbajong longri Karbi Lammet Amei pen pati pi ponlo. Lasi nelitum aphan labangso amei nangpachun pon ba mesen pen kepha pon ke ilitum Tiripi along kacherap Sar Biren Hanse aphan ning churi un-e, alanglisi labangso amei ke kephaplo lapen pini mesen pen chun ponlo. Lapen nelitum labangso aro keseng lake kechari pon nangji do, abangphu dovek nangji, lake meiphulo. Lasi nelitum Inglongkiri aro ameiphu akimi nelitum alangliphan arpu pipon, lake meiphu Sar Kamsing Hanse, alangliphansi meiphu arpu pipon iklo. Labangso aphi dumeiphu la do, lake ilitum kachinghon nai angjir international along kapathu Karbi Anglong aphan nongnam kekivanpi alangli Sangpi Mina Terangpi aphansi ilitum dunmeiphi ke pipon iklo. Lapen kongchunbang arpu abang ke nelitum pepon iklo Sarsing Tisso. Lapen rap kongchunbang arpu pipon ke la alangliphan ke amen lake Rensing Rongpi. Lapen puthot chapbang arpu nelitum pipon iklo Rajen Ingti aphan. Lapen puthot chom-e chunbang lake arpu pipon ke Borsing Rongpi, lapen rap chom-e chunbang lake Jacob Tokbi aphansi alangtum banghini aphansi pipon.